ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc waac orqc. Ndau wuov nor, ndau wuov, tov Ziouv Tin-Hungh sienx jienv nyei cing-nzengc nyei Singx Lingh hnangv jaa naaiv gorngv nor dorh jienv yie, bun yie haih baaux duqv tong dapc. So today I'll be singing in English. I'm very nervous, but I'm asking Holy Spirit to work in my heart. So for me to sing and praise the Lord. Don't judge me, don't judge my voice. I just want to praise the Lord. So, Sorry, I keep talking. No? It's not setting? It's trying to connect. You want a microphone? Yie zuov dangh muangx ndau wuov, setv dangh wuov zorng-biei oc. So, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic gorngv ninh design, ninh laengz bun mbuo nyei nor, hnangv haaix nor yaac mv dingx laaih oc, hnangv nor mbuo yaac duqv nyei. Mienh oix dangv mbuo mv baac mienh dangv mv zuqc mbuo. Ndau wuov, nzengc Saadaan ninh oix longc ndau wuov mbuo zoux ninh nyei, mbuo caux Ziouv zoux gong nor, ninh kungx oix dorh ndau wuov hmuangx nyei jauv daaih ndau wuov dangv mbuo wuov ndaangc hnangv oc. Liuz nor mbuo, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo tengx jienv mbuo, mbuo haih koi duqv diuh jauv daaih liuz bun mbuo haih baaux nzung ceng ninh yietc se zeiz. Yietc se zeiz, zoux gorngv zingh ginx yietc se zeiz nyei oc. Ndau wuov mbuo yietc zungv juangc jienv daaih baaux nzung ceng Ziouv. Sorry, I always need her help. Can you, meih zoux daaih hlo nyei mv haih. Thank you. Thank you, Jesus. So I just want my man here to support me. 10,000 reasons. Bless the Lord, all my soul.